Netsarani ndipo munindine yankho seunda kumapayamba na imitu yake. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Michael Usi wasinthana mawu ndi chipani cha UTM. Amalawi awalangiza kuti asinthe kaganizidwe pofuna kutukula dziko lino. Nkhani zina anthu 64 pa anthu 100 aliwonse amene akumafika pa chipatala cha Chinsapo ku Lilongwe pa mwezi akuti akuapeza ndi HIV. Tili ndizi komanso nkhani zina zambiri tiyendekale limodzi. Wa dziko lino Michael Usi wati ena mwa akuluakulu a chipani cha UTM ngajera ndipo alibe ungwiro uliwonse. Koma mneneri wa chipani cha Felix Njawala wati nkutheka kuti Usi ali ndi tanthauzo lina pa mawu okuti jera. Rebecca Chincheka Matemba walemba ripoti limene akuwerenga ndi Thomas Kachere. Pempho lanu lilipangisa msonkhano ndalimva. La Mulungu gulu la anthu linafika ku nyumba ya Usi ku area 12 mu mzinda wa Lilongwe komwe limatsanzikana nawo. Apa nkuti Usi akunyamuka kupita mu mzinda wa Blantyre komwe akuyembekezeka kukagwira ntchito zina za boma mchigawo chakumwera. Polankhula kwa anthuwa Usi anati akuluakulu ena a UTM ngajera ndipo anathyolera m'matumba ndalama zomwe malemu Saulos Chilima adawapatsa kuti zithandizire kuyendetsera chipanichi. Vuto lalikulu UTM yathuyi si anthu inutu iyayi. Vuto si anthu koma akuluakulu apa. Koma mneneri wa chipanichi a Felix Njawala wati nkutheka kuti Usi ali ndi tanthauzo lina la mawu oti dyera komanso kuti mwina ali ndi umboni pa zomwe alankhulazo. Pofika panopo a Malawi avomereza ndipo sakudziwa kuti ngati kuli anthu amene alibe jera atsogolera chipani cha UTM chifukwa anayesetsa ndithu anthu kupanga maofa osiyanasiyana andalama maudindo kuti atsogoleri akhalebe mu alliance ngakhale panali mavuto ambirimbiri koma atsogoleri UTM anakana anachoka ndiye sindikudziwa ngati anthu amenewo angatchulidwe kuti ngajera. Usi sadapikisane nawo pa udindo wa mtsogoleri wa chipanichi pa msonkhano waukulu womwe udachitika pa 17 Novemba chaka chino. Ena amati akukakamira chani UTM sindikukakamira nayambisa nawo UTM. Pakadali pano chipanichi chidasankha Daliso Kabambe ngati mtsogoleri wake watsopano koma Usi sadabwere poyera kuvomereza za kusankhako. Akuluakulu ena a chipanichi amaganiza kuti Usi akuchita mgwirizano wa mseri ndi chipani cha MCP ngakhale mu Julayi chaka chino UTM idalengeza kuti atuluka mu mgwirizano watonse. Kazembe wa dziko la Japan kuno ku Malawi Ayoichi Oya wapempha Malawi omwe anaphunzira ku Japan kuti ayambe kusintha kaganizidwe kufuna kutukula chuma cha dziko lino. Oya yankhula izi pomwe amakondwerera limodzi ndi Malawi omwe anamaliza maphunziro ku sukulu zosiyanasiyana mu dziko la Japan. Brenda Kayo ali ndi zambiri mu ripoti ili. Polankhula pamwambo omwe amakondwerera limodzi ndi anthu omwe anapatsidwa mwayi wokaphunzira ku Japan, kazembe wa dziko la Japan kuno ku Malawi Ayoichi Oya anati ni maphunziro okha omwe amathandizira kuthana ndi vuto la umphawi mdziko. Ndipo mmodzi mwa anthu omwe anapatsidwa mwayi wokaphunzira ku Japan Memory Kalaya atayesetsa kugwiritsa ntchito ukadaulo omwe anasulidwa pothandizira kutukula ntchito zachitukuko mdziko muno. Iwo ati dziko la Malawi likuyenera kutengerapo zina mwa zinthu zomwe dziko la Japan limachita kuti nalo litukuke. Kwambiri tikapeza mwayi yopita ngati kunja patenga zinthu zina zakuya tizitha kubwera kwathu kugwiritsa ntchito zetu zakuya zija because tikamaphunzitsa munthu tikabwera kunoko timakhala kuti kuthandiza dziko lathu kuti zitukuke. Maphunziro athu timathawa zambiri madandaula maphunziro akupita pasi chimene chimachitika anthu akapeza mwayi wopita kunja kukaphunzira kukatenga zinthu zina zakuya nthawi zambiri muona anthu aja amakhalira kuno moti abwere kunoko adzathandizire. So ine ndimene ndingapempha kuti zimene taphunzira kukayi kuchako tizibweranso kunoko tizazigwiritsa ntchito tathandize ana m'masukulu mwathu kuti azizoti maphunziro samene okhala ovuta yayi. Zaka zambiri dziko la Japan lakhala likupereka mwayi wa maphunziro kwa nzika za dziko lino la Malawi kuti zikachite maphunziro ku dziko la Japan monga maphunziro azomangamanga, za mafakitali, za ulimi, za chipatala komanso za maphunziro ndi zina zambiri. Mkulu woyang'anira ndende mchigawo chakumwera Azakeya Mmawa ati chigawo chichakwanitsa kuchepetsa chiwerengero cha akaidi omwe amathawa kuchoka pa 5 mu
to 2023 kufika pa 2 mu 2024. Iwo amayankhula izi pamwambo wa madyerero omwe unachitikira ku Nalipiri Eco Resort m'boma la Mulanje. Thomas Kachere anali komweko ndipo adza ndi zambiri mripoti ili. Malinga ndi Mmawa akwanitsa kuchepesa anthu othawa mndende chifukwa chakugwira bwino ntchito kwawo. Iwo anati nthambiyi inatsekanso ndende ya Luwani itaona kuti simathandiza pa nkhani ya ulimi komanso kusintha khalidwe la munthu. Monga ndanenera amene mayankhula chacho chaka chopambana mamaka ku nkhani yakuti anzathu amndende kuthawa sizinachitike. Tachepetsa kwambiri fa chamgwirizano komanso chifukwa ife andende tasintha makudethawa ntchito tikulimbikitsa kwambiri maufulu achibadwidwe kati masoma ndende. Ndikofunika kwambiri chifukwa chakuti tikatere timakhala tikupuma mukudziwa ntchito yathu imakhala yopangisa maganizo kwambiri m'mitu komanso ikuthandiza kuti tikumane tione zimene tapanga kumbuyo zimene tikupanga ndi zimene tipange kutsogolo. Iwo ati akuyesetsa kuti azitha kukwanitsa kupeza chakudya chokwanira. Ifeyo gawo la ndende tikuyendera masomphenya a boma la Malawi la 2063. De nkhani ya zakudya mu 2063 ilimo. De ifeso tupanga zomwezo kuti zaka zikubwerazi kuti zakudya mu dziko la Malawi musakhale zovuta yayi ikhale mbiri yakale. Kuphwandoku kunali maofisala a ndende za Mulanje, Chikwawa, Nsanje, Mwanza, Vumbwe, Thyolo, Blantyre ndi Makande. Kunalinso kupereka mphatso kwa maofisala omwe apuma pa ntchito ndipo zonse zinatha ndi mayimbidwe a Malawi Prison Strings Band. Bungwe la Community Impact lasindika kufunika kupereka mphamvu kwa anthu akudera pofuna kubwezeretsa ntchito zachilengedwe m'dziko muno. Mkulu wa bungwe ya Gift London wanena izi pomwe amakhazikitsa ntchito yobzera mitengo mu phiri la Ndilande ku Blantyre. Gift Sitima ali ndi zambiri mripoti ili lomwe awerenga ndi Sambanda Junior. Alandani anati ndikofunika kugwirana manja pa ntchito yobwezeretsa chilengedwe. Iwo anapereka chisanzo chakupulumuka kwa mitengo yomwe adabyala chaka chatha. Komabe Alandani anati ndikofunika kuwathandiza anthu kuti apeze njira zabwino zopezera ndalama m'malo modalira ulimi wakumunda okha. Chachikulu kwambiri sitingoyang'ana gawo lokha lozala mitengo. Chifukwa chonena kuti tikudziwa kuti chimene chimabweretsa anthu kwambiri kunoko kuzalima ndi mphawi. Ndiye timaona kuti imene chikuzokhala chinthu chabwino kuti tithe kupanga adapt maulimi ena amene angakhale oyenera kuti anthu akuzomagwira kumapanga mozo mukha ulimi wa ziweto. So far tinayesesa kuwafikira alimi okwana 37 ku ulimi umene wa nkhuku komanso nkhumba. Chifukwa chano pamene mitengo ikupanga phiki imene ikukula ati kumapanga ulimi wa ziweto malonga dalira ulimi wa kumunda umenenso ukupangisa kuti chinthu chilengedwe chonge Siriya Moyo ndi mlembi wa gulu lomwe limayang'anira chilengedwe mphiri la Ndilande. Timapuma mpweya wabwino komanso muli zambiri kuchokera mu mtengomo mpweya ndiponso maitana sojani mvula. Phiri ngati lilibe mitengo timapezana kuti mphepo imalimbana ndi phiri kapena ngakhale nyumba zimene. Pamene mukakhala mitengo mphepo imalimbana ndi mitengo ija ngakhalenso phiri anthu samakumana ndi vuto nalilonse. Panopa tikumana ndi mavuto osiyanasiyana chifukwa chona kuti taononga chilengedwe. Nde ine ndikhumbo langa kwa anthu amene akundimvera amene tabereka amene tili ndi moyo pakali no tuyena kuti tilenge umwini kubwezeretsa phiri lathuli livale dziko lathu lino likongole. Judith Mbewe omwe analankhula m'malo mwa mfumu amatope anati apitiriza kukhazikitsa malamulo ofuna kuteteza chilengedwe. Anthu amudzi muno talimbikitse kuti mitengo imene chilengedwe imene tichisamalire chisaonongekeso tisasaonenso phiri mulibemo mitengo. Tufuna kuti kwambiri tiphunzitse anthu kuti phiri ndilawo chilengedwe chimene chili mmene mumu ndi chawo ndipo aliyense amene adapezeka kuononga chilengedwe chimenechi pakhala bylaws. Bungwe la Community Impact lidayamba ntchito yobwezeretsa chilengedwe mphiri la Ndilande zaka ziwiri zapitazo ndipo chaka chino ali ndi chilinganizo chobyala mitengo 10,000. Apolisi awapempha kukhala ogwirizana pamene akugwira ntchito yawo. Mkulu wa apolisi mchigawo chakumwera ndi kuvuma kwa dziko lino Noel Kaira
wanena izi mu mzinda wa Blantyre pamwambo wa nyimbo za Christmas. Serena Tambula ali ndi zambiri mlipotili. Zinali zosangalatsa kuona apolisi ali pa chisangalalo pamene ena anaonetsa luso lawo la mayimbidwe. Senior Superintendent Ziwanji Mtunduwatha amene ndi mkulu wa polisi ya Blantyre ndi wapampando wa gulu lomwe linakonza mwambowu chaka chino. Ma police unit ang'ono monsemo timayitanizana timakhala pamodzi kuti tikhale mu chinthu chimodzi tisangalire pamodzi pamene Christmas ikamabwera makhaona kuti ifeyo tapanga kale fo ife ntchito zathu nthawi zonse sitikhala pa holiday mu nthawi inoyo ndikuti timakhoza kupeza panga spare nthawi imene ya tsiku ngati la lero tikhala pamodzi tisangalira pamodzi timva ulaliki kuti ntchito zathu ziziyenda bwino. Ndipo mkulu wa apolisi mchigawo chakumwera chakuvuma kwa dziko lino Noel Kaira ndi yemwe anatsogolera apolisi pa chikondwererochi. Iwo analimbikitsa apolisi pa mgwirizano ndi chikondi. Nyengo ino imene tikumuyimbira Yesu Khristu nthawi ino ya makaros titengerepo mpata kuti tizamitse kapena kuti tilimbikitse mgwirizano komanso chikondi wani pakati pa ifeyo ngati asilikali apolisi patokha tigwirane manja fa ngati sitikukondana ntchito singapita patsogolo komanso ntchito singayende. Makwaya osiyanasiyana komanso oyimba odziwika bwino mdziko muno Fales Mang'anda ndi amene anayimba nyimbo pamwambowu. Tipitiriza wapasirani nkhani zimwe katha leze. Kofunikira kwambiri kuti wina aliyense atengepo. Welcome to Premier Beta. You have tried the race, now play the best. Win big with Navigator. Watch your payout soar higher and higher. That cash out before your winnings fly away. Join the fun now at Premier Beta. Beta with the best. Everyone knows foods with protein are good for us. A wonderful meal for the family. A little bit of onions, a little tomato. Mix it up and it's ready to eat. Top soy, we're healthy life. All you need is top soy. With the top taste, brighten your day with top soy, top soy, top soy. Top Soy Soya Pieces is a world-class Malawian top relish made with top quality, top taste and top value, and is perfect when served with rice, sima, spaghetti and so much more. Buy yours today in all wholesalers and retail shops across the country. Top Soy, truly a top relish. As a child growing up, I always remember starting each day with the trusted sweetness of Ilovo sugar. The beautiful smell of Zitumboa and sweet tea brought a big smile on my father's face. Mother was always there, smiling while we enjoyed our breakfast. At every family gathering, everyone was happy when Mother brought out her secret weapon, the Ilovo sugar pack. Because we all knew that the mandasi, zikumuyoyo, toba, and many other delicious foods she prepared would create lasting memories. Now that I'm grown, these stories, I don't only tell my family and friends, but I let them experience it for themselves every time they have a taste of food prepared with Ilovo sugar. Ilovo sugar, the trusted brand from generation to generation. Ilovo sugar, teke mpamvu. Yake ya King's Kids yapempha anthu kuti azithandiza ana oyendayenda m'misewu powaphunzitsa ntchito zamanja. Mmodzi wa akuluakulu ku nthambi a Auspicious Mmawa wati kupereka zinthu monga ndalama zikulimbikitsa anawa kuti azipezeka m'misewu. Iwo ayankhula izi mu mzinda wa Blantyre pomwe anawakonzera anawa phwando la Christmas. Mmawa afotokoza. Kofunikira kwambiri kuti wina aliyense atengepo gawo pa nkhani yokhudzana ndi ana oyendayenda mu msewu. Pamene tikuwaonetsa chikondi ndimangofuna ndipempha nena kuti chikondi chathu chisakhale cha thandizo lowapatsa ndalama mtawuni,
koma thandizo lathu tiyang'ane kwa mabungwe amene alipo ndi ambirimbiri sife tokha ambirimbiri amene tikhoza kuwathandizira komanso kuti mwina anzathu aja social welfare tikhoza mapereka upangiri komanso chithandizo chimene ana aja akhoza kumachilandira osati ine mental reform koma achilandire mu thandizo lina lake imene ana aja tikhoza kuwathandiza kuti iwo asakhale pansewu. Ndalama ina simene kupereka pansewu kumpatsa mwana imakhale ndalama imene chayo ikumuthandizira mwana uja kuti iye uja adalire kuti mama akabwera akapita pansewu ampatsa ndalama takagula china chake koma zimenezi sizili ndi kuthekera kunena kuti mwana uja azikhoza kumthandiza pamoyo wake wonse. Amartha Shirewani ndi mkulu woyang'anira za achinyamata mu mzinda wa Blantyre. Ofisi yathu timalimbikitsa maphunziro kuti ana amenewa abwererenso ku sukulu akabwera ku sukulu akaphunzira maluso osiyanasiyana komanso ana amene sangakwanise kupita ku sukulu ena wadakula ndithu sukulu anayisira patali tiyaphunzitse maluso osiyanasiyana. Tikupempha kufuna kwabwino kuti atithandize kudzera ku ofisi yachinyamata kulandira kazi kuti atithandize kuwaphunzitsa chinyamata maluso osiyanasiyana monga ngati tailoring, carpentry, ena kuti afuna za welding, ena afuna even driving imene, ena afuna mechanic. Tifunisisa ndipempho ndithu kuti Amalawi akufuna kwabwino atithandizire anyamata amene wandatsikana amene amapezeka mumisika kuno mu mzinda wa Blantyre atithandize kuti aphunzitse maluso osiyanasiyana komanso tifuna titaphunzitsa ndithu za kusintha kwa kaganizidwe pachizungu amati mindset change. Muzi mwakuluakulu ku chipatala cha Chinsapo achifundo Sakali wati anthu 64 pa anthu 100 amene akumabwera pa chipatalachi pamwezi akuwapeza ndi kachirombo ka HIV. Asakali ati mwa anthu 400 omwe akumayezetsa anthu 16 akumawapeza ndi HIV. Brenda Kayo ali ndi zambiri mlipotili. Asakali ati ndizokhumudwitsa ndi mmene chiwerengero chikukwerera ndipo apempha adindo kuti alowererepo polimbikitsa ndi kuthandizira kuti achepetse chiwerengerochi m'maderawa. Ngati ndi catchment area yathu ya chipatala cha Chinsapo chiopsezo cha matenda osiyana pogonana kuphatikizapo HIV ndi chambiri. For example, ndikoza kungopereka picture ya mmene data yathu ikuyendera panopa ngati ku chipatala pamwezi pacha timatha kuweza anthu okwanira mwina 400 chakuti koma out of those mwina 15 or 16 they about amatha kupeza kuti ali HIV positive and those people tikayezanso kuti no malicense testing acha ena kumapezeka pende manual infections. Pothandizira bungwe la AIDS Healthcare Foundation linapita kukagawa makondomu komanso zipangizo zoyezera magazi ndi kupereka upangiri wabwino kuchigwirizano ngati njira imodzi yothandizira amene angapewere matenda a AIDS. Ndipo mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe eli a Davis Mwashumu anapempha boma kuti lichilimike kupereka zipangizo monga makondomu makamaka kwa achinyamata kuti achepetse chiwerengero cha anthu otenga matenda a AIDS. Anthu kuti mafulo awo atheke pafunika kuti boma lipange udindo wawo. Tsopano pali zinthu ngati kupeza chithandizo cha chipatala pamafunika pakhale anthu ogwira ntchito chipatala, pakhale ndalama, pakhale mankhwala, pakhale manyumba amene aziperekera chithandizo ndi zina zotero. So ngati zinthu zimene sizikuperekedwa pamakhala kuti anthu aphwanyidwa ufulu wawo kuti athe kupeza chithandizo. So ife tikulimbikitsa kwa anthu kuti azitha kupanga demand maufulu awo kuzana ndi kapezero ka chithandizo komanso boma lithe kupereka zinthu zoyenerera kwa anthu kuti apeze chithandizo. Nduna za umoyo akhumbizika Ndodo Chiponda adavomereza kuti ngakhale chiwerengero cha anthu omwe akutenga matenda a AIDS chikushepa mdziko muno, Malawi ili ndi ntchito yayikulu yothana ndi matendawa pofika 2030. Mu chaka cha 2023-2024 dziko la Malawi lidalembetsa anthu okwana 2,000 kuti ndi omwe anatenga matenda a AIDS. Bungwe la Minority Shareholders Association of Listed Companies latendera kukhumudwa ndi pempho logwira ntchito akale au kampani ya Press Corporation lofuna kuti awapase 300 billion kwacha ngati chipepeso kamba kuwachotsa ntchito motsatira malamulo. Ogwira ntchito akalewa ndi a George Partridge, a Bernard Ndawo komanso a Elizabeth Mafeni ndipo anakamangala kubawala milandu atawachotsa ntchito mchaka cha 2021. Poyankhula pa msonkhano wa Nkhani mu mzinda wa Blantyre, moza akuluakulu bungweli a Brian Kampanje wati pempho litate alivumera lili ndi kuthekera kophinja anthu amene ali ndi mashare ku kampani ya Press Corporation. Iwo afotokoza kuti anthu athu amene amagwira ntchito ku Press Corporation atatu akufuna 33 billion ndipo ife zimenezi zinatidabwitsa kwambiri ndikuti zimutsa chifukwa chokuti ndalama zimene zikukapedwa ndi Nkhani zokuti ngati Press Corporation itati ilipire ndikuti ikhala mavuto kwambiri. Aino aka Press Corporation ndi ifeyo ma shareholders
si ma directors. Nde ifeyo tikuwakakamiza ma directors. Sitikuwapemphatu koma tikuwakakamiza kuti apeze njira yokuti apange appeal. Mmene achitire angapangire ndiwo akudziwa. Koma ife chimene tingane kungofotokoza nchikuti tikuwakakamiza kuti apange appeal. Ifenso ngati ma shareholders ndi ufulu wathunso kuonesesa kuti kampani imene isaonongeke. Ndiye pamene akupanga appeal sikusonyeza kuti takhwanya ufulu wa munthu. Kupanganso appeal ndi ufulu kumene. Bishop David Chitsonga wa mpingo wa Good Samaritan Pentecostal watsindika kufunika kuti abusa adzikhala ophunzira bwino pa ntchito yawo. Iwo anena izi pamwambo opereka masatifiketi kwa amene amaliza maphunziro awo okhuza baibulo pa sukulu ya mpingowu mu mzinda wa Blantyre. Gift Sitima ali ndi zambiri mu ripoti ili lomwe wawerenga Thomas Kachere. Polankhula atatha kupereka masatifiketi iwa, Achitsonga anati ndi anthu osulidwa bwino omwe angapereke mawu a Mulungu moyenera. Komabe iwo anati kuphunzira kokha sikungathandize ngati munthu alibe makhalidwe abwino. Kulalikira si mawu okha apakamwayi, koma kulalikira ndi moyo wako wonse wa iweyo mmene ukukhalira. Chimawalalikira anthu kwambiri ndi khalidwe lako koposera mawu amene ukulalikira. Ndiye chimene timachita ku Bible school kwathu, timakhala nawo pansi kwambiri ndiye timapangisa ma activities woti mpaka na anthu aja khalidwe lawo lite atengere khalidwe la Mbuye wathu Yesu Khristu. Bible school yathu sitimaphunzitsa mawu okhaye, komanso timapanga njira zina zowaphunzitsa chikhalidwe kuti adzikhala ndi khalidwe labwino limene anthu ena akhoza kuyamba mpingo chifukwa chongoona khalidwe. Mbusa Pastor Elias Louis Mawaya wati maphunziro omwe aphunzira ndi ofunika kwambiri. Skill ndi ofunikira, luso ndi ofunikira, kuziwa ntchito yako ndi kuziwa wa knowledge kumathandiza. So kufunika kuona kuti azibusa awa ali maitanidwe, azitumika ali maitanidwe, komano kumafunika maphunziro owakonza maitendo awo kuti ayende bwino. Ena amakhala ndi kudzoza kwa utubeki komanso mayendetsedwe a zinthu ngati administration ndi zina zotero. Ndiye timaphunzitsa uzimu wawo umene Mulungu anayitanira ndi kayendetsedwe ka zinthu kusogolera anthu. Peter Fadwick ndi mmodzi mwa anthu omwe alandira masatifiketi iwa. Maphunziro amene taphunzirawa atithandiza kupita chitsogolo kwambiri chifukwa poyamba sitimadziwa iya olo baibulo sitimalidziwa mmene limakhalira, koma mmene taphunzira pa ndatenga zoona zenizeni. Ndipo maphunziro ndi maphunziro apamwamba. Poyamba ndimangolalikira kungodiyesa anthu machacha, koma pano mmene ndawerengera baibulo amene atiphunzitsira pano ndikuziwa zokuti ukuku ndikagwira ntchito yabwino. Ophunzira okwana makumi atatu 30 alandira masatifiketi a utumiki ndi ubusa, pomwe ophunzira 13 13 alandira masatifiketi a utsogoleri. Kampani ya United Civil Servants yati lapanga phindu la ndalama zokwana 11 billion kwacha mchaka cha 2024, yomwe ndiyo kwera poyerekeza ndi 7 billion kwacha yomwe idapanga zaka zitatu zapitazi. Poyankhula pamwambo otsekera chaka ku Mzuzu, mkulu wa SACCOI a Francis Waliwa wati chuma cha kampani chakweranso kufika pa 46 billion kwacha kuchoka pa 6.9 billion kwacha zaka zitatu zapitazi. Feston Malekezo wadzandiripoti. Awaliwa ali ndi chikhulupiriro kuti chuma cha SACCOI chikwera kufika pa 79 billion kwacha pofika chaka cha mawa malinga ndi malingaliro awo a zaka zisanu amene akutha chaka cha 2026. Iwo anati amakhulupirira kuti achinyamata ali ndi kuthekera kothandizira kukweza chuma cha SACCOI ndipo amawakhulupirira. Iwo anati pakadali pano ali ndi mamembala okwana 82,135 kuchoka pa 65,000 amene analipo chaka chatha. Tapeza ma asset chuma chonse cha banki chafika 46 billion kuchokera pa 21 billion chaka chinacho. Profit yachoka pa 7 billion panopo kufika pa 11.2 billion. Ma service amene so tapereka kumva ku anthu ma members athu tasuntha ndithu kuchokera pena pake kufika pa ma satisfaction abwino ndithu. Mawu awo Awise Chigudu omwe ndi mkulu wa Nkhani ndipo anatenga nawo mbali pamwambowu anati iwo anaganizira zopanga ubale ndi United Civil Servants SACCO pozindikira kuti kampani iyi ili ndi anthu ochuluka ndipo ngati Nkhani nkosavuta kufikira anthuwa ndi zomwe amachita.
United Civil Servants Sacco imene likulu lake ili ku Mzuzu ndi imodzi mwa masako akuluakulu kwambiri mdziko muno omwe ali ndi mamembala chuma komanso amabwereketsa ndalama zambiri kwa mamembala ake. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisanasiyane na insomdo yake wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Michael Usi wasinthana mawu ndi chipani cha UTM. Amalawi awalangiza kuti asinthe kaganizidwe pofuna kutukula dziko lino. Nkhani zina anthu 64 pa 100 aliwonse amene akumafika pa chipatala ya Chinsapo ku Lilongwe pa mwezi akuti akuapeza ndi HIV. Unali ndine Yankho Seunda.